kalanga inenso pano atiyankhulire ndani simungakambetu activist ya audio osakumbukira Ben kumene Longwe kotukulira kwa ndiye Evangelist Steve Chimwaza kuwalira Ben Longwe ponena kuti ayi kuno ku Malawi simungakambepo nkhani ya activism ya maaudio osatchula dzina la Sir Charles Ben Longwe ndipo Sir Charles Ben Longwe atisiya kodi ndani amene angadzuke ndi kutiyankhulira ife Amalawi pa nkhani zosiyanasiyana makamaka zokhudzana ndi kayendetsedwe kabwino ka boma lathu la dziko la Malawi. Tikhale limodzi kuti timve kuti kodi a Steve Chimwaza akuwakumbukira bwanji Sir Charles Ben Longwe pompano pa Nyasa Voice Box. Amalawi anzanga nkhani ya chisoni imamvetsa chisoni makamaka zikachitikanso mwachisoni zimakhala zinthu zachisoni kwambiri chifukwa anthu timakhala tili muchisoni mosamvetsa ndi mokhumudwa posayembekezera chisoni chimakhala chilibe control anthu tonse timakhumudwa kugwetsa msozi natilingalira izo zitimvetsa chisoni thambo lakudalagwa makamaka ku family yathu ife a HRA nthawi yoti kuti MNC komanso nkuzati University of Hard Knocks koma Malawi First komatu unali ulendo wautali pofuna kufunkhusafunkhusa kusokolosa izo zaboza zimene atsogoleri athu amene anasankhidwa mwachikhulupiriro kuti asogolere dziko lino nayendetsa chuma cha dziko lino icho anka afuntha nachiba nagwiritsa ntchito zokomera iwo ndi atsibweni ndi mabanja awo mfumu yayikulu HRA kulira titani tsono inetu ndadandaula ndikumva mkati mukumva kupweteka ndikakumbukira Charles Ben Longwe Mtereranyani Hape Gondwe komatu Innocent Mutoro ndikakumbukira Richard Mphepo ndikakumbukira Steve Chimwaza mwana wa Masiye komatu Patricia Ng'oma anali mmenemo achina Noel kusakanuza HRA inutu unali ulendo wowawitsa ndi anzanga ena achina Nkhoma ulendo wa HRA mosogozedwa ndi Ben Longwe mademo anayambika mu ulamuliro wa Achakwera president yekhayo wokutha kuyankhula chizungu nanena maboza mopanda manyazi chairman Nkhalapa-mpando Charles Ben Longwe anasakatula izo zonse zochitika m'makatani mobisika natisogolera kutiwululira izo zimene atsogoleri anka apanga mosayenera makamaka pogwiritsa misonkho ya Malawi lero tikukuta misozi chifukwa cha mwendo wa Ben Longwe wamtengera kuli chete kalanga ine chisumphiwe mulungu na malenga tonthozani mitima ya Malawi kuphatikizapo wangawo chifukwa yekhayo na matetule osaopa pofuna kuyankhula pofuna kuzuzula pofuna kuteteza miyoyo komanso chuma cha Malawi wagona wasikira kuli chete kalanga inenso pano atiyankhulire ndani simungakambetu activist ya audio osakumbukira Ben Longwe ndiye khayo amene anadzuka mopanda kuyang'ana kumanzere komanso kumanja mopanda kuyang'ana kuti uyu ndi wamkulu komanso wang'ono anali nalo luntha loyenera kuperekedwa ku mtundu wa Malawi anali nalo luntha loti akalakwisa amabwera pa mbalambanda nkunena kuti ine ndinalakwisadi zoona khululukire na Malawi anzanga
koma choonadi nchoti awa tinawasankha m'mipando akutibera ndalama zathu. Timpezanso kuti wina activist wovomereza akalakwisa, timpezanso kuti wina activist wosogolera amalawi kuchoona, timpezanso kuti activist wina amene amatha kuyankhula, amene amatha kutchula icho chofowoka cha dziko nasendera amalawi onse ku 2016 September ndipo nawunikira awo okawavotera. Tikulira Ben Longwe, tikulira. Ine Evangelist Ambassador Steve Chimwaza ndizakumbukira Ben Longwe moyo wanga onse chifukwa ndi mtsogoleri yekhayo amene ndinagwira naye ntchito kopambana. Ambuye alemekeze inu amene muli ndi moyo, namusunga mtima wolimba, namugwira ntchito yokhayo imene ingapindulire amalawi, imene Ben Longwe wayisiya makamaka mu nyengo ino yowawisa, pamene anthu akukhapidwa pofuna kupanga matemo, pamene anthu akumangidwa popanda zifukwa, pamene anthu ena sakuthandizidwa bwino mu zipatala monganso wakumana nazo Ben Longwe. Ambuye achitire chifundo anthu tonse amene tili ndi moyo. Tiyeni timulire m'baleyi pamene akupita kukagonesa thupi lake kumalo awo anakonzeredwa. Ambuye akhale nanunso pano. Ambuye apukute misozi ya onse amene akulira ngati ine. Ambuye akuthandizeni nakuchitirani chifundo. Tizalira Ben Longwe, tizalira Ben Longwe. Ambuye akudalitse.